Okay, ako kare gaciyemo reka turabe Rosetta Nkenankebura wewe wavuze ko bakeneye umuntu atubohoza uri gukora iki kandi bagezweho umudamu. Okay, reka ijambo Rosetta ni irya mbere aja kuri ino live yanje, ijambo ni gwawe Rosette. Murakoze cyane kumpa aka kanya. Je nashaka mbaze ku kantu canke ku kintu canke dufate imbonerakure kariya kantu bazanye ngo Murundi Cakenge. Kirya kintu bazanye c'uko umuntu uwo ari we wese ari avuze ibitagenda neza baca bavuga ngo ni umututsi. Yaba ari nka mwebwe ngo mufise ngo amazuru ngo abonekeshe ko muri abahutu ngo baca bavuga ngo murabangwa ngo abahutu biki ngo bimbwa ukuntu nk'uko basizeho iriya page ivuga ngo Murundi Cakenge buri gihe cyose kama yerekana ko abatutsi babaye babi ku ntwaro zabo babaye babi bakama berekana ko ku ntwaro zabo babeshaho imiryango yabo gusa canke ngo abahutu ngo ico gihe ngo hatwara abatutsi ngo abahutu ngo bari bagwaye kwashi ngo ariko ngo abatutsi ngo banywa amata ngo bafashwa bagira neza. Kiriya kintu bashatse gushika kuki bashaka kwerekana ko buri muntu wese yitwa umuhutu ntahava vyora umutwe ngo avuga ati ibi bintu biri kugenda nabi ibi bintu biri kugenda nabi. None ko nyimba haratwara abatutsi abatwara bari bakeya ariko bakaba babeshejeho neza abatutsi bagenzi babo, none aba bantu babo babeshejeho neza abahutu bagenzi babo. Nyimba ico gihe hatwara abatutsi umututsi yava akagera akabaho neza, ese uyu munsi hatwara abahutu umuhutu yava akagera abayeho neza, ararya arafashwa, ayo mata bagaburirwa bo barayatanga, ayo mata abatutsi baha abatutsi bene wabo bo barayatanga. Kiriya kintu bagisizeho kubera ngo ntihagire umuhutu yiyumva ko igihugu gitwawe nabi, ntihagire umuhutu abona yuko nta munyagihugu yinyagambura, umunyagihugu arabonerwa aricwa arasahugwa aranyuruzwa, nta mabasi ku mabasi barabahohotera, igiturire kiragenda kikaba no mu mashure mw'ishure. Niyo mpamvu ubona uyu munsi hari gusohoka abantu barangije amashure bakaba bandika ibintu bitagira umutwe n'amaguru ibishinwa, ugasanga umuntu ararangije aragenda muri karasi agatanga igiturire agahita yisohokera akigira, ejo bari gusoma amanota y'ababaye abambere bakaza mu bambere batigeze batonda muri karasi. So ugwaruka rw'uyu munsi rubona ngira ngo ko ari uko bahawe ari freedom yo kudatonda kw'ishuri ariko ukaba uwa mbere. So nico kibazo nari mfise, abahutu baba bari kunyumviriza canke abantu bari muri dede canke na wewe wogira ngo ico ukimbwiye ko impamvu babigize uko kuburyo igiturire kiba kikaba no muri classe no mu mashure no kwa muganga, kuburyo no kwa muganga kugira ngo ubone igitanda co kuryama kuri umugwayi urinda kuriha igiturire bagakuraho umuntu bakamushira hasi nawe ukaza ku gitanda. So none ibi bintu nyimba batwaye neza, none ibi bintu kugira ngo ababonerwa n'abatari ku butegetsi bonyene. Murakoze. Ariko rero muri iryo tora uwatsinze n'uwatsinzwe n'abarundi basangiye intara bakagira umwami umwe, naho nyene badasangiye umugambwe Uburundi urabakeneye bose. Urakoze cyane bo sinzi ko hari umuhutu ari nubwo atubwire iyo ni challenge. Hari umuhutu yoba hano ugasaba ijambo atubwire ko byifashe bo ndababwire je ndavyemera ko tubuta. Ewe uriwe tubwire mubayeho gute? Okay, imbere ko ishura reka made mvuge ikintu kimwe. D'abord kuri ibi bintu by'amata Rosetta, abahutu bari lactose intolerant vyihoze. Okay, iyo ni teori yabwiye bo sino Umurundi Cakenge je mbona ko yantwaye izina rirya zina rya twebwe turiko tubwira Umurundi Cakenge rirya zina ahubwo rya cano nzoyimugurira ndayishire ko ivy'akamaro ducisha ubwenge abarundi.
kubera CNDD-FDD ikoresha co kumwe na leta zose zashoboye zikoresha ibintu vy'amacakubiri, ibintu bidafashe kugira ngo baronke abantu babashigikira kugira ngo bigumize ku butegetsi, kugira ngo bakore amakosa ata muntu abakwirikira abishuza. Abarundi, abahutu, bera abahutu parayero genda mvugisha ukuri babayeho nabi cyane. Abo bakozi ba leta benshi n'abadede naho boja gucira n'abadede, abo barimu bahembwa ubusa. Ubu telefone umwarimu bari muri vacances, aho kuvuga ati bo hamenya abana ubu turiko tutegura amashuri atangura, ibigori bireze, imvura yaguye, ndoye gusiza. Ahantu muhageze gute? Aho musigaye murirwa murarima kare twahora duheruka muri abantu musukuye, igitoro kibuze. Abahutu nibo barema ari benshi, I'm sorry, ifumbire irabura, ibigori bagashora anagese kabijya. Turahora twumva hageze season y'ikawa, ibibazo. You said that ahubwo abahutu kubahohotera gusumvya nizo zindi leta. Uwo kubaza umuhutu yapfuye kuribagaza uw'umusitanteri, uw'umuministre, uw'umuofficier, uworonka ntawe. Mugabo ugenda urabe abahutu bapfuye kuri intwaro ya Nkurunziza evidemment. Nkurunziza ushize ko nayo no never, abahutu benshi bariko bapfa. Uwo kubaza umuhutu akomeye bagaza yigize gufunga, bagatuma ngarafunza batemwe de Jehova. Mugabo ivyo ntivya by'amoko, yari umuntu wese umutemwe de Jehova kubera batemera idarapo n'iki. Mugabo no bantu je nigize kumva bagaza yafunga nyene novuga gihorera barenganije selon les lois démocratiques. Mugabo bugenda urabu amaprison zema abahutu benshi cyane, benshi b'inzira karengana, abandi bazira ubwo burofu nyene bw'abadede bama barimwo. Bona yavuze no n'ivyo bintu iyo bikenye ntabwo hakena ubwoko bumwe, bakena abantu bose. Uvuze ibintu vy'amashure, c'est trop ridicule. Okay, c'est trop ridicule. Twese turabahutu. Okay, c'est twese kuri izo ntwaro muvuga. Ejo nashize aka video ngaha, je nahejeje siziye yo mu parasize, nahejeje muri neza kugeza ku muri ntuzuye muri secondaire université mu Congereza. Mugabo ndacibuka igifaransa ndashaka kugira nka kivuga abantu bakanyumva. Mugabo gacuraba aba bantu baheza université, umudokteur muzima ukabona agiye kuri televiziyo avuga ko yize politique. Jewe bimeruka civisme nize muri 3e nkabitoramo amakosa udashaka kuminyuza. Donc nuvuga ko ahubwo abadede na n'imvune by'imo basize mu bahutu wanashaka nizonakira wa mbere wanashaka. Izo mbona ko zose ziko zoka ini generation très foutu, ntavyo bize au niveau académique mu vyigwa, nta kintu bazi n'ibibono, ntibize kubana neza, ntibize gukora kubirakuya bakajya babirakuya, ntibize diplomasi n'uwo wajana mu kindi gihugu ntacyo bashobora kwimarira usogene kuja kuponda ubudongo. Ahubwo womenya abadede sinzi bavuga abahutu nyene ngo murundi cage ngo ushaka umuta mutubundi adada ahubwo umenya umuntu yabatumye nico bavuga nije n'ubundi bwoko bwira kakangahe nta nubwo arabahutu. Anyway, ivyo amacaka bitwishe ko bibace ko twishe ko hande mugano uvuga ko ibintu bavyamoko n'ibikini, ibintu vy'amafuto bariko bayitwaza nta kintu bamariye abahutu, nta kintu bamariye abatutsi, nta kintu bamariye abatwa, n'abantu bariko barisahagurira bonyene. Sinzo ndizo ati n'abahutu n'abatutsi etayene ndikomanya ndabireze baravuga nk'akaronko muri Sandus woronka umuntu numwe bige ko ngo bareshwe. Urigera wumva hano umuntu numwe bashize imbere y'intahe bati bo kasi Sandus gusa mu hagi hafa abantu mu Burundi. Urigera wumva hari n'umuntu wavyateka tumushimbe intahe atubwira ingene vyagenze 2002 8 cyana 3 cyana kangahe ubundi bwice bwagiye bahige no hino bwahita yabahutu n'abatutsi. Nta kintu banezwe no gusahura no kutucinyiza gusa, ntibaze bakoresha amoko. Sino ivy'amoko ibindi bihugu biga vyose muri Afrika mu matribi, ibindi bihugu vyo hanze bimwe ubwoko butandukanye, ubwoko usanze hase ivyo bihugu murimwo harimo abahindi, harimo abazungu, harimo abashinwa, bamwe bari muri administration, abandi bari mu vyo bariko barikorera. Umukuru wa FBI Patel n'umuhindi, umukuru w'abatorezi muri UK n'umunigerian Rishi Sunak umuhindi yagize kuba prime minister muri UK.
muri Australia umenga Penny Wong ni ministre des relations extérieures n'umushinwa, ibindi bihugu vyose bimwe amoko atandukanye n'ibiki barabanye muri harmonie, nta kwitwaza amoko ngo ukora amafuti, ivyo bintu twarabirengeye nibagende hariya ngo ndabagenda itoka kure. Sawa, nico no kwishura je naza yuko muri make nta kintu bariko bamarira abahutu usibye kubarya no kubatoteza. ubukuru twahawe tubwirizwa kubukoresha mu guhumuriza abarundi bose, mu kugwiza urukundo n'amahoro mu gihugu cacu. Voilà, jewe aho niho nogeza, sinzi ko imbwa y'Imana afise ikindi kintu agira yongere ko umere nk'umunyarusa mu vy'ukuri iminota kumbure itarenze 4 kugira ngo umuntu aje gukora ibindi uzobugize neza. Ikintu nashaka kuvuga kuri irya topics ya Jona Rosette, ibiriko biraba ubunye canke n'ivyabaye kera, nije hari igihe nibaza nti ni inyigisho abantu turi kuhakura ukurikiranije n'ibibazo yagiye abaza n'ibiki ni inyigisho abarundi turi kugenda dutoraguramwo bivuye mu gusamara kwacu. Gusamara tugira hari ibintu ducamwo, ariko ivyo bintu bitumerera nabi. Nizera ko no kutwigisha bitera bitwigisha, nk'uko nari nabivuze kare, hari umwijima turimwo. Uwo mwijima nitumara kubamwo niho tuzobona ivyo tubamwo, kubera iyi ntwaro mbi ikoresha ikinyoma. Ntihasize uwo bigeze kuvuga ngo bamajije definition de la politique, avuga ko politique est rare de mentir. Rero iyi ntwaro turimwo ihagaze ku kinyoma, ibintu byose bagize ikinyoma, kandi isi ibintu bitanguye ubunye guhera na kera. Ivyo vyo kuvuga ngo abatutsi bose bababonye nk'abantu bakoze ikibi ni ikinyoma babakirije, kuko nubwo yavuze ati banywa amata bose, si bose banywa amata, abatutsi bari bagwaye imvunja kweli. Rero abategetsi bo hejuru bakoresha ikinyoma, muri ico kinyoma bakabamwo amacakubiri. N'ubu nico kinyoma rero kikiri kuza cyo kukwereka je ndi mwiza, ahubwo babi ni banaka, hanyuma umuntu akirondera inyungu ziwe. Ni ikinyoma rero kiturimwo tw'abanyagihugu. Ico kinyoma nitumara kugisobanukirwa niho tuzokogorora. Ko jenza ngira analize nkaraba burya anye ni kuvuga ngo abahutu nibo batwara n'ikinyoma cyuzuye, kubera abahutu b'inkozi z'ikibi n'abatutsi b'inkozi z'ikibi bashize hamwe bafata ibintu byose mu ntoki, barangije babatutsi bameze neza babigizayo, babahutu bameze neza babigizayo. Arico gituma bakoresha ico kinyoma kimwe agahurira ko ari abahutu, ko bazira abahutu ari majorite, nibo batora bazobona amajwi menshi, atari inyungu bitayeho ku gihugu canke ku bahutu canke ku batutsi, ariko ari inyungu ku giti ako kagurupe kagizwe n'abahutu n'abatutsi b'inkozi z'ikibi. Ivyo uba ushobora kubiharira sinzi aho yaca, kubera iyo hageze ku bahutu barabereka ibyabaye kera 72 ngo aba ari vyo bagirira kuko bacanye akabereka ibindi bintu vyagiye biba. Niyo hageze umututsi avuga, haboneka uwundi mututsi aza agahaguruka akavuga nyene amugwanya. N'ivyo tubona. Arico gituma rero ari kutahura neza ko intwaro turimo ni intwaro ihagaze ku kinyoma, ni politike y'ikinyoma. Igihe abanyagihugu bazosobanukirwa ko turi mu kinyoma, niho bazobona ukuri. Hanyuma ivyo vy'ubuhutu n'ubututsi bikaja ku ruhande, hakaba amategeko, umuntu akayobora amategeko ntihayobora ubwoko, hakaba amategeko ntihayobora ubwoko. N'ayandi mu gihe hakiri akagurupe k'abantu bakoresha ikinyoma kugira bibonere inyungu zabo, novuga bameze nk'abantu b'abasuma, ahubwo baraba abantu baja babakubita ikintu mu maso kibafuke, hanyuma biyibira ivyo bashaka. Ico kintu nyene abatutsi bazogikoresha. Ni nk'uko no mu bihe bizaza, kubera iyi ntwaro ya CNDD hari ibintu bibiri gukora. Hashobora kuza umuntu akazavuga ati abadede baragarutse, abantu bagahabuka akavuga ati no, kuko iyo levo dede yiyambitse niyo levo bari abantu bitiriye abatutsi kiriya gihe biyambitse. Arico gituma mvuga nti abahutu ntitwemere yuko aba bantu batukisha, kandi abahutu nta nyungu turi kubibona nko muri rusange. Gusa ico mvuga coco, ndavye uburyo aba bantu bari muri guverinoma umenga mu mutwe baraboshe, umenga ni nk'Imana yaboshe mu mutwe. Ashobora kuba hari n'ikindi kintu turi kwiga kugira za bleme twahora duta ku batutsi, kumwe twahora twata abatutsi ni babi,
tubone abahutu nabo uko bameze, hanyuma tubone ko ikibazo kitahagaze ku moko, ahubwo ikibazo gihagaze ku butegetsi bubi. Duce ubwenge hageze kuri ibi bintu byo gushaka indongozi, turabe ntidukore iyo yerere gutora indongozi mbi. Hariho ikese yigeze kuba hari nko mu myaka y'ibihumbi bibiri na gatatu cyangwa na kane gutyonye, igihe Peter yari ministre de la bonne gouvernance. Kubera iriya periode hari abategetsi bamwe bagiye bashiramwo, bamwe bavuye muri abo bahora bagwana. Intara imwe harimwo ishuri yigisha ibintu vy'imyuga, hanyuma abanyeshuri bahitana ibikoresho vyo muri laboratoire, ibikoresho vyo muri laboratoire baza kubikoresha hanze mu banyagihugu mu maserivisi badafitiye uruhusha, kandi hari mu gisata cy'ubuganga bahitanye ibikoresho vyo muri laboratoire muri shiririki, barabijana hanze badakora serivisi za shiririki outside hanze. Hanyuma directeur arabafata arabahana, amaze kubahana arabaramvwa definitif, baravuga ati none ishuri mu gihugu ntazihari, ahantu iri ahantu kure menga yari nayo nyine yari prive, kuvuga umunyeshuri yirukanywe kandi bari mu mwaka wa nyuma, bavuga ati aho ubuzima birarangiye vyose biraheze. Abo bahungu baciye baja hamwe, barabahutu n'abatutsi, ivy'ubuhutu n'ubututsi baciye babishira ku ruhande. Barangije baca baja kurega diregiteri kwa Buramatare bati twebwe uwo mudiregiteri yatwirukanye kubera turabahutu, kandi bari abahutu n'abatutsi bari yatwirukanye duhora ko turabahutu. Babasubiza ku ishuri bifata iyo ideoloji y'amoko, nabo banyeshuri bitwaje ico kirego c'amoko. Rero niyi guverinoma turimo ntibibaze ngo ni guverinoma y'abahutu canke guverinoma y'abatutsi, ni guverinoma y'inkozi z'ikibi bafise icyaha kimwe biyagiriza, ariko bagakoresha ideoloji y'ubwoko kugira ngo bibandanize bikorera ivyo barimo, natwe ntitumenye ivyo barimo. Nico gituma rero uwo muntu yaza ngo abahutu ngo bararenganwa canke ngo abatutsi ngo ibiki n'ibiki. Abahutu turabizi ko turinganwa kandi nabo barabibona, gusa ni bimwe nakubwira nti habuze kwaguhumuka nyene bamenye ico kinyuma bakivemo, bamenye uwo mwijima bawuvemo. Ivyabaye barabikoresha kugira babahuma amaso, ariko nibiri kuba navyo barabibona kandi akarenganyo baraniyo kabo. Arico gituma je mvuga muri make abahutu batabifisemo uruhara, iyo repo yo gushaka kubona ko abahutu bose bari gukora nabi bagerageza bagatiratasi bakabiraba, kuko ushobora kuvuga ngo abatutsi ntibakora amakosa bakoze, kuko abatutsi igihe hari abatutsi bari kugira nabi nubwo batavuze, hari abatutsi bagiye baseruka babagaza baratera amakudeta, babuye baratera amakudeta, nubwo nyene hasubira hakaza ibintu bibi bikaba, ariko bahe kwita amakudeta abatutsi bene wabo. None bo bahutu naho abo bagenerali biki n'ibiki bose babona ko guverinoma iri gukora neza, ntiboyihagarika. Igihe bagaza yakubita kudeta Micombero, hari intuze, hari amaraso yasesetse yari umututsi mwene wabo. Igihe we yakubita kudeta bagaza, hari amaraso yatesetse niba yari umututsi mwene wabo. None bararindiriye bahindure ibintu ari uko amaraso arinze guseseka just ngo n'abahutu bene wabo ntibabona yuko turi muri guverinoma y'ikinyoma. Nico gituma uwo mumama canke umwigeme sinzi ico novuga coco, ibibazo biri mu Burundi ubwoko bwose abamaze kucubwinga amaze kubibona aho bihagaze, kandi n'ukuri nubwo iyo guverinoma yitiriye abahutu, abafata ingingo mbi bari mu bwoko bwose. Uzobibona no ku marezo sosiyo, abantu biri bari kupremenga ibiki n'ibiki bari mu moko yose, kandi benshi baba bavugizi ba Equarisito. Unaravye n'uriya mugabo, hari umurya mugabo nabonye uriya mu Kaporara aheruka kuvuga kuri Pacifique nyina wiwe, uzomurabe abo bambaye ahaga, ivyo niwe wabisobanura gute? Uje uraba n'umuntu yari acungereye imitungo ya ya Bunyoni. Nivyo tubanye mbabwira nti ivy'amoko vyovyo ni ikinyoma, nimwe nakubwira ati ikinyoma kiranyaruka, ariko igihe ukuri kuzoja habona niho tuzoruhuka, niho ico cago c'amoko badukoresheje kugira ngo batushire hasi kizoja habona. Nkuko izi saha hariho abahutu babayeho nabi kandi benshi, ni nako n'igihe cababuye hariho abatutsi babayeho nabi kandi bagwaye imvunja.
ubihaririye uzoce muri inbox ndabakwereke ndakubwira ati ja anana aba bantu uzosanga bagwaye imvunja kandi imvunja ntibazigwaye kuri CNDD-FDD bari bazigwaye guhera kera atari uko ari abo kurwara imvunja ahubwo ari uko aka kantu kuko ka mwana wa mama kakagurupe kigungira kw'ibintu ntikakore inyungu rusange umuntu wese yakwisanzuramo gatuma hariho igice cy'abantu bisanga bigwariye imvunja. Sawa sawa, murakoze. sawa urakoze cyane numva ari wowe mu buto cakenge bari bakugwa rujya rubuga ukaruraninga. Okay, reka ngeze hano abantu makoze intervention makoze bo mbwa mukurangiza ndavuga ko en fait hariho stratégie nakoze video imwe mvuga les 10 stratégies de manipulation de masse benshi bitirira umuntu yitwa Noam Chomsky abantu mukunda gusoma no gukurikira we sunu wa kera bona umusaza mugara cyari zimeze ku mwaka social media yaragisha kuri MIT muganaza ko ari mukukuruke n'umulinguiste donc ayo ma 10 stratégie nakoze video kuri ivyo stratégie ya mbere ni distraction donc kubazubaza ibintu vy'akajagari bimwe bidafite na sanzo guti ibi bintu yabivuze mu mutwe arakomeye mugabo giye bibona kujya nabivuze na tanze analogy yimbwa ugiye ahantu kwiba hanyuma imbwiga kuga citera gufa gacaga kugaja kujya kuri iryo gufa nawe gakomeza ukora ivyo bikora donc dutera kagufa tuba ko tudebata kwa gufa gaca bigira kwiba ubutari n'ibindi distraction hanyuma iyindi navuze muri izo strategy 10 ni distraction yo gukoresha ama emotions distraction no kuzubaza emotions do gukoresha ibigwingwiri ibigumbagumba harimo n'ubwoba aho barabaziriye turaba project tubagize ukumva abantu bama muri state y'ubwoba bigatuma hatakora reflection hatakora kwiyumvira abanyagihugu batavuga ati nyabo namuratunize bakabereka yuko nubwo wowe ushonje ushaka gupfa vyopfuma paraporo y'iki evidemment hatubwira ibindi scenario aho umuntu agowe ashobora kugwa gusumbya uko Uburundi bugowe ubu. Anyway, reka tugeze hano kino kiganiro cyamaze amasaha hafi aneneza ko cyabaye kirekire ko nabiteze ariko ni byiza ko abantu bashoboye guhanahana ijambo nongenda bashimire Demokrate Rudahunga Imbwa y'Imana Eliazar Rosetta JC Ndorere mwese mwagize neza kubisigaye mugire weekend nziza tuzosubira kumbura ejo sohoye iyindi video nasohoye video kubijanye n'ijya application ko bashaka kwira mushakuraba nashizemo ibintu nova ko biri ampenedi ushaka gusimbisha ubonye biri boring ushaka gusimbuka ja kuri conclusion kubisigaye mugire umunsi mwiza mwese kandi mugire weekend nziza tuzosubira bye bye abari kuri YouTube na kuri Facebook kumezo ndabishoga gake ko ndabira nko mwanya ndoba ntogumanisha kuri no desk akagobo kamaze gufoka bye bye